Good afternoon, guys. Welcome to Paracali Airsoft Tactical Philippines, Samar, Catbalogan. So, review anay naton an mga bag-o pa la nga pag-airsoft kuan niyan, napalit an gas. So, may-ada kasi didi, iba-iba kasi yana it gas. So, para naman an iba diri malisang or da mapakiana kon kay ano daw kuno, siyempre, di ko man mababasol gihap it iba kay bag-o pa la nga nag-airsoft. Kay ano daw kuno, sir, diri naka-seal an gas. Yana, duha nga klase iton, ano pa ini, iton gas. Ini, may-ada ini sulod. Ini bag-o ini nga abot. So, adi, bayad naman ini naton customer. So, adi naman is nagamit na. Ini mga sample ta ini. So, an gas, kon makikita nimo, an sugad ini nga gas nga brand new, it iya ini sealed, aadi po ha sulod. Diri po aadi didi. Kay an iba nga gas naton, iton sealed, aadi talaga gawas. Pero ini ha, kakaiba ini pati adi. It iya ini sealed, aadi ha sulod tuman. Kon pag-abri nimo, sugad ito, naka-sealed ito, ya nganin ito. Ito nga mga bahagi is ito nga nagpakadikit nga diri pa ito tunga, sealed ito iya. Pero kon mag-aabri ka naman han gas nga sugad ini, bali, adi sample ko nga, pag-abri mo, sugad ito, tapos diri didi, waray iya takop, diri na siya naka-sealed, amo ito kuan, diri sealed. So, adi naman po is, amo ini an gas nga usa liwat, amo ini sealed. Kon makikita niyo, magkaiba kasi ito tuman, nakadikit ito. Adi naman niya nga green gas liwat nga usa. Diri ito iya pareho hadi nga an sealed niya is aadi ha gawas. Adi nga usa is aadi ha sulod tuman. Makikita niyo, nakadikit pa ito iton kuan, iya sealed. Diri ito iya na inabrihan. So, amo ito pagkita kon iton imo gas nga papaliton, naka-sealed pa or diri na. Kay an iba kasi nga diri pa maaram, napakiana nga, "Sir, kay ano kuno ini diri naka-sealed?" Diri, kon diri naka-sealed, kon pag-abri nimo, sugad adi nga waray na sulod is nagamit na, is waray sugad adto nga takop adi, nga nakapalibot gud, nga naka-lock pa, sealed gud iya. So, adi naman an mga kuan, adi naman an gas niya nga 12 kg. Amo din pagkita liwat nga naka-sealed pa. Ini, amo niyan adi gawas nga sugad ito, nakadikit pa ito iya dida. So, adi naman liwat nga gas, kakaiba, pareho la ta dito tiya pag-sealed. Ini naman, dapat ito, kon sealed ini, may-ada liwat adi, pareho adi nga may takop. Pero kailangan, diri liwat abri an kuan, kailangan nakadikit pa iton mga guma, iton mga plastic. Ito man, sugad adi. Kay tungod nga gin-abrihan ko na, amo din diri na sealed, pero nakikita niyo, aada pa niya kuan. Adi nga plastic. Kuan ito iya. Uutdon ito iya. Kuan, pareho ito iya. Adi naman, naka-sealed pa, adi. Tuman, oh. Amo ini sealed pa. Tuman, nakadikit pa ito iya. Tuman, dida, oh. Diri pa tiya kuan. Makikita mo ito, kon diri na gud man tiya nakadikit, amo iton diri sealed na. So, pa-remind ko la, mga bag-o pa nga na-order ini, sealed ini, bag-o niya abot. It iya ini kasi sealed is adi sulod, diri adi gawas. Kon sugad lugod ani nga kuan, 12 kg nga puff dyno, ani ira paghimo is adi gawas an pag-sealed. So, asya la ito na akon gin-review yana kay damo napakiana. Nalilipatan gas nga diri pa daw kuno naka-sealed. Tapos diri ta liwat ito makukuan nga danay may yupi didit kuan kay pagde-deliver po kasi iton kanan auto, di ta matatansya kon kuan, basta na aton importante, waray ibanan niyo gas nga ni naka-sealed pa. Makada iyo. So, asya la ito na akon review yana. Kay damo nalilipat pagtaga-gas nga kay ano kuno waray sealed, an iba. Siyempre, nira ginpapalit an sugad adi. Diri ito iya pareho adi nga an sealed adi, adi gawas. Adi kasi, an sealed adi, adto sulod. Pag-abrihan mo ani adi. Pero dapat naka-lock gud adto nga plastic, nagpakadikit, diri pa iya mga tunga-tunga. Tuman, amo man it postura pag gin-abrihan na. Pag diri na sealed, tuman, nagkakaugtod ito iya. Tuman siya tiya. So, iba-iba la nga klase an gas. May 18 kg. Pwede ni 18 kg kon sugad adi nimo unit. Dual power nga CO2. Pero kon an imo unit is kuan la, entry level la, ayaw paggamit han 18 kg. Kay maruruba nimo unit nga airsoft. Nganin adi, amo ini mga 12 kg, ana. Asya naton yana stock, magkakaabot, sugad adi. Kay adi, waray pa kita stock adi nga kuan. Puff dyno nganin adi nga 14. Adi lugod nga 18, may-ada. So, asya la dos. May-ada la kita gas nga top gas. Waray ko la ka-display na aton top gas. Color orange gihap adto iya. 12 kg gihap adto iya. So, amo la po ito naton review yana para han mga napakiana. Para diri kamo malipat han sealed han airsoft gas. Amo it hiya. An adi an sealed, adi ha gawas. Adi naman nga usa, sugad hini, it sealed hini, adto sulod. So, asya la po ito. Thank you.